Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Bon tardi na tur esnan ku ta sigui nos a traves di nos plataforma, tantu Facebook komo YouTube. Esaki ta otro entrevista for di e seri ku BNK, Biblioteka Nashonal Kòrsou, ta hasi ku outornan i artistanan a traves di nos studio virtual di StreamYard. Awe nos tin entrevista ku señor Ronnie Lobo direktamente. Nos ta live, pero tambe directamente for di Hulanda, Amsterdam. Bon tardi, Ronnie Lobo. Kon nos ta? Bon tardi, ami ta bon. Tiki friu akinan, pero salú. Sí, nos a komandé ku ta basta friu. Hombo, e cosa que ta increíble, serio. Ok, nos a start mesora. Ken ta Ronnie Lobo? Bon, ami ta un mucha homber ku a nase na diesnuebe sinkuenta i kuater, bintisinku di mei. Mi mayornan a bini na añanan sinkuenta for di Surinam, anto nan a establesé nan mes akinan. Mi tata a haña un trabou na Shell. I bon, ami a lanta den bario di promé Santa Rosa, despues Jongbloed. I m'a bai skol na Paulus College na Groot Kwartier. Despues m'a bai skol na Radulphus College. I djeinan m'a bai Hulanda bai studia. M'a studia arkitektura na Delft. I un siman despues ku mi a gradua, ya mi tabata riba avion pa bin Kòrsou bèk. Mi tabata ègt un idealista e tempu ei pa mi bin, ya, laga nos bisa, konstruí mi pais, laga nos bisa asina. Anto for di e tempu ei mi a keda i mi a hasi diferente proyekto komo arkitekto. I despues m'a bira eskritor tambe. Ya. Esei ta un e lokual tambe pa kual nos ta bai entrevista Ronnie speshalmente awe tardi. Ronnie Lobo, konta nos un tiki, Ronnie Lobo awor komo arkitekto i outor. Sí, mi ta hasiendo des e kombinashon di nan dos i hopi hende por ta haña esei straño, pero pa ami el a resultá juist ku tin mas similaridat entre arkitektura ku literatura ku un hende por pensa. Bo ta mes un kreativo, dus komo arkitekto bo ta traha bo edificionan of mihor bisa bo ta conta bo cuenta cu forma, material, color, etc. Y como autor bo ta conta bo cuenta cu palabra, cu frase. Pero den tur dos bo ta eigenlijk trahando un proyecto. Ya, un edificio ta un proyecto, e ta cuminsa somewhere, anto bo ta traha un diseño, Despues e ta bai den konstrukshon i ya te na final bo ta purba dominá kada un detaye. Anto ku literatura ta mesun kos, bo ta kuminsá ku un idea, bo ta purba forma e personahenan i despues bo ta ya profundisá den e kuenta mes. I ora e kuenta mes ta kasi skibí kaba, e ora e ta kuminsá e trabou di ya mehorá e kuenta. I ku e edifisio ta mesun kos. Dus ora bo tin bo bo diseño kla kaba òf ke ta parse kla, Te ora ta bin e perfekshon, anto den literatura i den arkitektura tin hopi trabou den esei, den e perfekshon ei. Awor, den e parti trabou aki, kon nos tin ku kategorisá Ronnie Lobo, un perfekshonista òf un realista? No, mi ta basta perfekshonista. Esei hendenan ku konosé mi sa ku mi no ta aseptá un kalidat ku ta ménos ku bisa ocho, nuebe, si mi tin mag di bis'é den un sifra. Dus ami ta purba bai pa un dies. Oh, tremendo. Den liña grandi, kua ta bo mensahe prinsipal den loke Ronnie ta skirbi? Ya, ami no ta skibi direktamente pa mi skibi un mensahe òf pa mi duna un mensahe, pero mi mi sa si ku e mensahe ta bisa skondí den e kuenta, anto Un dje mensahenan ku mi tin den mayoria di mi kuentanan ta e diferensha entre bisa bon i malu. Integridat, por ehèmpel. Anto integridat por ta riba diferente tereno. Bo por ta íntegro den un relashon, por ehèmpel, pero bo por ta íntegro komo profeshonal. ku bo ta purba hasi bo trabou mas perfekto posibel i bo por ta íntegro riba tereno finansiero por ehèmpel ku ku bo ta hòrta òf bo ta purba hòrta anto mi ta purba di di filosofiá un tiki riba e tema ei pasobra ya Bon i malu ta dos kosnan un tiki relativo. Aunke mi no ke relativ'é mashá pasobra si bo bai hasi esei ora si nada no ta bon òf nada no ta malu. Ya, dus mi ta hasi un distinshon hopi estrikto si pa mi mes anto entre bon i malu. Pero mi por maginá mi ku tin hende ku ta pone e e barera entre nan dos un tiki otro kaminda. Komprendibel. Awor, menshoná nos algun obra ku Ronnie a skirbi. Bon, mi tin mi promé buki ku tabata un buki di mucha ku mi a saka na Papiamentu. E ku yama E Biahe di Tobias. Mi tabata miembro di Rotary i relashoná ku tantu aña di eksistensia di Rotary International, Rotary di Kòrsou a disidí di hasi un òf duna un regalo na komunidat i nos a hinka hopi sèn den saka buki na papiamentu, pasobra nos ta sa ku ta tin un skarsedat, ainda tin e skarsedat ei, anto nos a purba yena esei, dus nos a saka sigur un nuebe titulo ku nos a regalá na tur skol na Kòrsou, dus kada skol a haña sigur un 35 buki di kada titulo pa nan por tin sufisiente buki pa henter un klas. Anto e bukinan ainda t'ei, aunke na kantidat mi ta ripará ora mi ta bishitá e skolnan den e siman di Balnesa, lokual mi ta hasi tur aña, bo ta mira ku e kantidat a baha hopi. Dus, despues mi a skibi tres novela na hulandes. E palabra novela ta zona un tiki straño na papiamentu, pasobra hopi hende ku ta kere ku novela ta e loke nan ta mira na televishon, pero esaki ta novela skibí ku ta Bouwen op Drijfzand, ku ta mi promé obra na hulandes, Tiramisu, ku ta e di dos, anto e último ta De Bouwval. Awor aki kasualmente mi ta na Hulanda pa presentashon di De Bouwval ku mester a posponé dos aña largu pa motibu di corona, anto por fin e aña aki nan a present'é. Dus esei a pasa djadumingu pasá. I tabata un evento hopi eksitoso, ta tin otro eskritor tambe, unu di Kòrsou ku ta Eric de Brabander, i nan a presentá e buki di Ini Stasia ku ta un buki di poesia ku el a kabi saka. Um, sí, dus esei ta e obranan ku mi tin uh, uh, saká riba merkado. Mi tin mas obra den manuskrito, uh, un buki di mucha, por ehèmpel, na papiamentu tambe. Anto esei mi tin su manuskrito un par di aña kaba i ta wak mi ta wak un manera pa saka e Pa buki. lans'é. Pa lans'é. Sí, e ta un tiki lástima pasobra ta e Fundashon di Planifikashon di Idioma ta tin esei komo proyekto pa saka buki riba merkado. Anto ami a partisipá den un workshop i un di e kondishonnan tabata ku nan ta saka nos bukinan. Pero esei no a konkretisá i awor ta nos mes tin ku bai wak un manera pa saka e buki. I Sí, pa ta bo di saka lamen riba ta di merkado, lamentá. sí, ta di lamentá, sigur sigur. Ok, konta nos algu tokante di e tres novelanan aki, Hulandes, Roman. Konta nos algu di e kontenido. Bon, den e promé ku ta Bouwen op Drijfzand, e karakter prinsipal ta un arkitekto. E ta loke nan ta yama mi alter ego. Anto e ta konstruí dos kas pareu, un pa un pareha na Kòrsou, anto un pa un pareha na Boneiru. Anto den esei diferente kos ta bai robes. Pero mi por divulgá tur kos naturalmente. Claro, claro ku no. Pero ku a lo largo e título mes ta bisa ke ta para bira konstruí, na spañol nan ta bisa en arena movediza, dus op drijfzand, ku pero esei ta mas figurativo pasobra e drijfzand ei ta mas den e esfera relashonal. Sí, sí, sí. Di e parehanan mes di ku e ta Ah, konstruí. ok. Sí. Bon, interesante sigur pa tuma nota di e kontenido ei. Tiramisú. Anto tiramisú ta tokante di e kon ta yama esei e yunan di e figuranan prinsipal di Bouwen op Drijfzand, pasobra den Bouwen op Drijfzand tambe tin yu ta nanse, aunke awor m'a divulgá tòg algu importante dje buki, pero den Tiramisú tin dos teenagers, anto nan ta bai buska nan mayornan biológiko, pasobra nan tin duda ta ken nan ta. Anto un di nan ta adoptá dor di un pareha makamba. Anto e otro ta duda ku e e meneer ku ta su tata, ke ta su tata di bèrdat. Anto e dos teenagernan ta yuda otro pa buska e mayornan i nan ta logra tambe, esei mi por bisa serka. Pero e e teenagernan dor ku nan ta yuda otro asina m'a bin riba e titulo di Tiramisù pasobra e titulo ta bin di un verbo italiano ku ta tirare, anto e su ta ariba, dus e ta nifiká hisami ariba òf yudami òf hasimi felis. E ta un metáforo. Anto e título ta pas presis pa loke e dos muchanan ta hasi ku otro. Nan ta hasi otro felis dor di yuda otro. Ah, perfecto. Sí. I finalmente tambe De Bouwval, ku resientemente a haña su presentashon na Hulanda, no? Ma komo de e Bouwval a kai den bon tera. Sí, den De Bouwval e figura prinsipal ta un kontratista. Anto, komo arkitekto di mes m'a traha hopi ku kontratistanan. Anto bo sa kontratista tin nan trikinan pa konstruí pa e mihó preis posibel. I e kontratista aki den e buki ta un figura ehemplar den komunidat. Pero al mismo tempo, ya, e tin su kosnan ta hasi ku no por mira lus di dia. Anto e ta haña un enkargo na final pa un proyekto hopi importante pa e isla. Mi no ta bai divulgá kua proyekto, pero e proyekto ta bai kaba dus den un bouwval, bo por bisa. Tende ya. Pero ya, nos ta keda pendiente tambe pa e presentashon na Kòrsou, ora ku Ronnie ta bèk na Kòrsou. Sí, lamentablemente esei no a tuma lugá ainda pasobra e tabata full prepará kaba pa aña 2020, Dia ku e buki a sali den merkado, pero dor di corona nos no por a present'é mas. Ok. Kua ta e buki faborito di Ronnie di tur tempu? Dus, mi ke men di di tur dia, di tur tempu ku Ronnie a lesa, kua ta bo buki faborito? Ya, e ta difícil pa bisa, pa menshoná solamente unu, pasobra tin naturalmente hopi genres di buki. Pero ya, un di mi eskritornan favorito sigur ta Gabriel Garcia Marquez, ku Cien años de soledad, por ehèmpel. Pero tin outornan ku ta ménos konosí na Kòrsou anto, Tin un buki ku yama na hulandes Zout op mijn huid di Benoîte Groult, esei ta un eskritora franses ku tambe mi ta gusta masha hopi mes. Esei ta bai tokante di un relashon entre un profesor, un señora hopi inteligente, pero ku un hòmber ku ta nabegá. Es un hòmber brutu, osea, dos figura ku ta kompletamente otro tipo, pero nan ta namorá di otro. Dus tipo di temanan ei mi ta gusta, e ekstremonan, no? Ok. Esei ta, pero, ok, laga nos wak awor riba pleno, riba plano lokal. Kua ta e buki ku Ya, riba plano lokal di mes Frank Martinus Arion su Changá, Dubbelspel, ta e klásiko. Pero un otro eskritor ku mi ta gusta masha hopi mes ta Bully van Leeuwen. I unu di un tiki mas laat ta Erik Zielinski, ku mi ta gusta masha hopi tambe. De prijs van de zee, un buki asina mi ta gusta. Kua relashon Ronnie Lobo tin ku knip, de knipscheer? Nos ta mira esei tambe den literatura, den lektura, kosnan ku nan ta publiká tokante di bo obranan. Kiko ta e relashon? Sí, Knipscheer ta e kas editorial. E yama In de Knipscheer. I e meneer ku ta su tras ta su fam ta knipscheer. Anto esei a bira e kas editorial ku a publiká tur mi bukinan i nan ta hopi eksperensiá den saka buki di Karibe. No Karibe so, nan nan ta gusta saka buki pa e merkado hulandes ku normal otro kasa editorial no tin hopi atenshon p'e. Te hasta nan a saka buki di historianan indjan di Merka. Pero mayoria di eskritor di nos área, dus Aruba, Kòrsou, Boneiru, Surinam, Indonesia, ta saka nan bukinan serka In de Knipscheer. Ok. Tin un persepshon eifó ku nos hende na Kòrsou no ta lesa. Mi pregunta na Ronnie ta, Kòrsou ta lesa? Berdad esei ta un desaroyo ku tin tin hopi aña andando kaba, no na Kòrsou so, pero na Hulanda nan tin mesun problema. E tin di haber entre otro tambe ku teknologia ku ta kambia, anto e hendenan mes tambe ta kambia. Dus e atenshon pa lesa ta birando ménos. I ya, nos mes komo eskritor ta hasi hopi esfuerso pa kambia esei dor di pidi atenshon pa bo buki, anto dor di tene presentashonnan. Por ehèmpel, manera mi a bisa awor, mi ta partisipá tur aña den e siman di Ban Lesa pa por motivá mucha fe chikí, dus muchanan di ocho, nuebe aña, pa nan bai lesa mas tantu. Paso kon ku bai bin ta probá si ku lesamentu ta un kos hopi importante pa bo formashon. Sigur, sigur. Ok, finalmente un mensahe, kua ta e mensahe ku Ronnie ke laga sigur pa nos hendenan ku ta sigui nos atraves di nos plataformanan kaminda Ronnie ta bisa esaki sigur sigur mi no ke sera entrevista aki sin duna komo konseho òf un mensahe na nos hendenan. Ya. Wak, m'a bisa awor ei ku ami ta un perfekshonista. No ta nesesario pa tur hende bira mes un perfekshonista ku mi, pero en general si e mensahe ku mi ke duna e komunidat di Kòrsou ta ku nos mester kita un tiki for di mediokrasia, pasobra ami ta haña ku riba hopi área tin mediocracia cu hende ta no ta no ta um, preocupa mas pa e nivel cu bo ta uh, haci algo. Dus den trabou, den deporte, bon, deporte ta un excepcion si eigenlijk, paso nos sa cu eh, nos tin hopi bon deportista. Uh, muziek tambe ta, ta un tiki mas mihó. Pero den hopi kos ku nos ta hasi, nos no ta sufisiente serio. Anto te hasta den nos uso di nos propio idioma, mi ta mira ku hende no ta serio i ku ora bo purba di motivá nan pa hasié mas mihó, ku bo ta tende si, sí, pero bo ta komprendé mi tòg? Anto, esei no ta sufisiente. Dus e kalidat di hopi kos nos mester mehorá. Sigur, sigur. Señor Ronnie Lobo ta nos autor ku awe nos a tene entrevista kuné. Danki pa bo tempu balioso ku bo a dediká pa nos por duna e informashon aki, dokumentá bo informashon pa tur esnan ku ta sigui nos atraves di nos plataforma tantu di Facebook komo di YouTube. Danki, tur kos bon, éksito! Ok, bon. Te despues. Danki. Sí.